Kilos. Kilos. Wouh! Kilos. C'est la fête! Tu danses! Wouh! Oh, il est beau! Oh, il est beau! Des bisous. Des bisous. Dis bien. Voilà, on est lourd! Qui casse. Des bisous. Qui fait boulot. Bravo! Ouais! Qu'est-ce que tu fais? Coucou. Mais alors, tu chantes? Tu chantes? Oh, il est beau! Tu veux te piquer? Oh. Des bisous. Bisous! Bébé boulot. Qui te boulot. Qui caresse. Caresse.
En vidéo. Ça me fait chier, je peux pas bien filmer. Il y a la lumière du soleil qui gêne. Bah alors, mon loulou, qu'est-ce que tu fais? Bah alors, mon loulou, qu'est-ce que tu fais? Oh bah dis, t'as tout cassé, hein? Alors? Qu'est-ce que tu fais? Tiens, mon loulou. Oh, il est beau. Elle est où la gribouille? Elle est là, la gribouille. Bon, ma fifi. Oh, elle est belle. Oh, elle est belle. Oh, elle fait la belle. Oh, elle est belle. Oh, elle est belle, ma fifi. Qu'est-ce que tu fais? Oh, elle est belle. Oh, elle est belle. Oh, dis, tu fais la belle, là. Oh, elle est belle. Oh, ma fifi, qu'est-ce que tu fais? Dis. Oh, elle est belle. Voilà. Dis. Non, ma fifi. Tu fais. Voilà. Sortir après. On va aller chercher Fred dans 3 minutes. Japonais. Voilà. Il est où le coco? Il est où le coco? Ben il est là le coco. Ça va mon loulou? Qu'est-ce que tu fais mon loulou? Oh il fait le beau. Oh t'as gratte? T'as gratte? Oui t'as gratté tes oreilles. Qu'est-ce que tu fais? Fais caresser mon vélo. Oh il est beau. Bah oui il est beau. Bah oui il est beau. Doucement. Fais gentil. Hop. Oh il est beau. Coucou. Bravo!
Bonjour. Bonjour, coucou. Oui, ça. Oui. Oui. La caresse. Coucou. Oui, doucement. Gentil. Doucement. Doucement. Bah alors, foutez le bazar, hein? Vous foutez le bazar depuis tout à l'heure, hein? Et toi, ma fifi, tu chantes? Tu chantes, ma fifi? Oh, elle est belle. Oh, elle est belle. Ouh. Oh, elle est belle. Bah oui. Oh oui. Attends. Hop là. Oh, les grosses caresses.
Oui, c'est trop bien ça. Tic-tic. Et où est ta tête? Regarde, montre les petites plumes qui poussent là. Hop. Eh non, tu mords pas, doucement. Doucement. Mon coco. Ça va mon coco? Ah ah ah. Doucement. Doucement. Regarde. Hop là. Mon Fifi. Mon petit loup. Voilà mon loulou. Oh là là, il y a la posture là. C'est quoi ça? Oh attention, attention. Qu'est-ce qu'il nous fait là? Viens, t'es tombé. Eh oui. Allez, tu remontes. Tu remontes. Allez, allez, allez. On monte, on monte, on monte. Ouh, bah alors, t'es tombé. Dis. T'es tombé mon loulou. Hein? Bah oui, t'es tombé mon loulou. Bah oui. Oh bah ça y est. Il est foufou. Ça y est, il est foufou. Bah oui. Et ma Fifi, elle est là ma Fifi. Oh, elle est belle. Hein? Bah alors, Pitou. Dis, qu'est-ce que tu fais mon loup? Il est où le coco? Où il est là? Attention. Hop. On va retirer le doigt. Doucement. Attention de ne pas tomber. Oui, t'es beau. Oui, t'es beau. Oui, t'es beau. Bon, oui, t'es beau. Bon, oui, il est beau. Il est beau le coco. Il est beau le coco.
Bon. Vous en avez assez montré?